Kikua lan mai kombongan Jemaat Limbong Langi'. Salama' makaroen lako kita sola nasang. Salama' sitammu mali' lan te lu ba'ba to dono mata. Mekatabe'kan lako pebbawa aluk, lalanna te tondok, la butunna jomai pira-pira inan, ma'ondonganna lako Jemaat Maranatha Pa'pararukan, kikua mekatabe'kan lan attu totemo. Ma'ondonganna mekatabe'kan lako to balu sisola anak kampona, sia mintu' rapu masussa lan te lu ba'ba kamasussan. Ma'ondonganna mekatabe'kan lako to ma'parenta, sia mekatabe' dukakan lako kipotomatuanna lalanna te tondok, la butunna jomai pira-pira inan, sia mekatabe' dukakan lako indo' siulu' tu pada-pada rampo sipakatana lan te lu ba'ba kamasussan. Na iatu tonnaran sara' la talingkai lan te attu totemo, iamotu pembukaan tu marassan tapatengka, na ma'penduanna ibadah tu la napimpin Majelis Jemaat Maranatha Pa'pararukan, na ma'pentallunna pelelangan natura, na penna'pa'na sangabuku duangabuku kada mali'na keluarga, tu la naparampoangki' Nenek Rawan, na ma'penna'pa'na istirahat, na ma'pellimanna penutup. Totemo la mentengkaki' tama sara' ma'penduan, iamotu ibadah tu la napimpin Majelis Jemaat Maranatha Pa'pararukan attu dipa'bengan. Melo ke talapa'mo sola nasang, tapamullai tu ibadah pa'pakatana, tamenani lan mai Nanian Kombongan 368 angka 1 na angka 4, diong sali'Mi Puang. tu pa'tunduanta umpatete sanganna Puang tu mangka umpadadi langi' sola lino. Salama' lu dio mai mintu' to masallo' lako kamu. Puang Matua umpakatanakomi sola nasang lan Kristus Yesu na Penaa Masallo'. Anta pada matoto' lan Puang. Kita akan membaca Litani Pengharapan secara bersama-sama dari Mazmur 71. Pada-Mu aku berlindung. Janganlah sekali-kali aku mendapat malu. Lepaskanlah aku dan luputkanlah aku oleh karena keadilan-Mu. Sendengkanlah telinga-Mu kepada-Ku dan lepaskanlah aku. Sebab Engkaulah harapanku, ya Tuhan. Kepercayaanku sejak masa mudanya. Kepada-Mulah aku bertopang mulai dari kandungan. Janganlah membuang aku pada masa tuaku. Janganlah, ya Allah, Engkau telah mengajar aku sejak kecilku. Dan sampai sekarang aku menceritakan perbuatan-Mu di alam. Juga sampai masa tuaku dan putih rambutku. Supaya aku memberitakan kuasa-Mu kepada angkatan ini. O Puang, pentilindunganku. Inang kamu manna, o Puang Matua, pentilindungan matoto'ki, kinalallakanni inde kamasussan lan katuoangki. Kamu manna, o Puang, sissarean matoto'ki, kinabambakanni kamatean dao te lipu daenan. Inang kamu manna, o Puang, sissarean matoto'ki, untingayoi inde ma'maramata. Iamora bannang siranna to, o Puang, palaya sikarende'na, angki rampo sola nasang te kami to ma'rapu, tondok sia kombongan. Mentuara matiolo madatungi. Rampokan umpenombaikomi Puang, meta'da pa'tunduan, pa'pakatana sia pa'potoran. Kumua den opa inde tu mengkana rarukna panda dibolonganna tu me'pamarampa ia toda inde sangka'na kalambunan kulla. Kipopengkaronto, o Puang, lan sukaran alukmi. Kumua angki tumanan sola nasang tu me'pa situru' tu aluk mangka dipondo. Mamalikan, o Puang Matua, la umperangi inde kada maseromi, lan mai te lontara makaraengmi. La mendadi pentoean matoto'ki, umpatengka inde sara langngan ma'kalolokanna. Den opa napariwa inde alukna rampe matampu', kiporongko'i te kadammi, namala'bi' tu sangammi, angki marampa' lan te tondok. Lan Yesu Kristus, iamo kamanapparan angki rampo massambayang. Amin. Mazmur 23 ayat 1 sampai 6. Tuhan Gembalaku yang baik. Mazmur Daud. Tuhan adalah gembalaku, takkan kekurangan aku. Ia membaringkan aku di padang yang berumput hijau. Ia membimbing aku ke air yang tenang. Ia menyegarkan jiwaku. Ia menuntun aku di jalan yang benar oleh karena nama-Nya. Sekalipun aku berjalan dalam lembah kegelapan, aku tidak takut bahaya, sebab Engkau besertaku. Gadamu dan tongkatmu, itulah yang menghibur aku. Engkau menyediakan hidangan bagiku di hadapan lawanku. Engkau mengurapi kepalaku dengan minyak, pialaku penuh melimpah. Kebajikan dan kemurahan belaka akan mengikuti aku seumur hidupku, dan aku akan diam dalam rumah Tuhan sepanjang masa. Amin. Lan te minggu ma'pepissan, lan te bulan kasera, lan te taun 2024, iatu tema mingguan, Penaa Mentireke lako Puang Matua. Katarannu totemo te kadanna Puang Matua dio bisaranna to tumampata tu. Vanessa, halo, halo. Upu muta kananni talinga maimpun mutaleni pa'perangi. Ilan te makaraeng totemo. Puangmo tu to mangkambi' matontongan. Puangmo tu to mangkambi' matontongan. Matontongan artinya kekal. Ianta umpokada to mangkambi', pangkambi', to berarti orang, pangkambi' berarti menuju kepada yang digembalakan. Sangka' moranna hal baru lako kita Toraya to. Tu penaanta. Ma'rudede mo to tu sumanga'ta. Apalagi ke tedong ketanda mo tu takoto nadete erang ma'posanga-sanga, biasa tirampa-rampa kita. Kita pun berusaha untuk melakukan sesuatu agar dia kembali sehat. Buda palangan to. Tu apa napogau'? Jona mukandi tedong. Kumua den upa' natontong masakke. Kumua na masakke, pasang kalua'. Berarti ko pasang malambe. Saudara-saudara, ianta pemarangai te pa'basanta, misa' to ma'pudi, misa' datu kapua. Natiro mandalan tongan sia napemale'so tongan lan tengka ke'de'na tu pa'tunduanna To Tumampa. Nakanassai tongan lan katuoanna tu jona pa'kaboro'na to kumombong bulawanna. Naurunganni ma'pudi kumua Puangmo tu to manglaku. Iamoto na tae' kukapu'duran le. Jadi menghadapi situasi yang begitu kelam, kalau kita melihat sejarah kehidupan seorang raja ini, dia selalu menghadapi kesusahan. Dia selalu sebagai pemberi spirit agar seorang raja ini mampu mengemban tugasnya sebagai raja. Di dalam pengalaman hidup seorang raja ini, Daud tidak hanya melihat Tuhan sebagai gembala, tetapi dia melihat lebih dari itu, bahwa Tuhan sebagai gembala tidak terbatas. Ketika dia duduk di singgasananya, Tuhan selalu ada menggembalakan dia siang dan malam. Iamoto nakua tu Pa'pudian 121, nakua tae' naleppenge tu to passareonganmu. Nasitarru'na lako. Ianna pangkambi itu kita tolino, ko mamma'ki ke bongi. Lussu tedong to mopa ke di millik kaleki. Tu biasa to mirasa nako uncie. Na lussu tu tidungmu. Dan seterusnya. Tetapi Daud melihat Allah sebagai gembala yang tak terbatas dalam hidupnya. Tae' nama'anggian tu pangkambi'na Puang lako kalena. Tontong ia payan sia nenne' maleso. Muk ia napemanta-manta tongan lan katuoanna sia tontong napemaleso ke allo sia ke bongi. Ketika dia menghadapi dukacita yang begitu dalam, bayangkan anakna sipatian, gara-gara ussialai kao'koran la mendadi misa' datu, Raja Daud pun harus keluar dari istana. Mae nabawa masyarakat lako boko, natassu male pempudianni saba' la dipatei duka. Tetapi dalam keadaan seperti itu, Daud sungguh tetap merasakan bahwa penggembalaan Tuhan itu tidak terbatas adanya. Tae' nama'anggian, tae' nama'katampakan, tae' upu'na. Iamoto nama'pudi, kumua Puangmo tu to mangla mananna anna tae' aku kapu'duran len. Tontong umpamamma'na diong wai mata. Nenne' umpamatindona diong sakke malino. Anna torro masakke katuoangku, unnisung malino tengka ke'de'ku. Ma'pentallu. Daud umpudi Puang tae' nangkinde to. Tapi nakuapa umpasse kada. Belanna pa'tundu'mi Puang tae' nama'kalolokanna, tae' ma'katampakanna. Iamoto la tontong duka nala umpudi tu sangammi tontong sae lakona. Aku akan diam dalam rumah Tuhan sepanjang masa. Saudara-saudara, tuntunan Tuhan itu selalu nyata sebenarnya. Baik ketika kita bersukacita, ketika kita berdukacita, ketika kita tidur nyenyak, ketika kita bangun, sebenarnya katandai punya itu Pak Tuhan sia, iatu pangkatokna Puang. Ya, ini payah. Biasa parosso penaanta, sia biasa dibuko itu, sehingga penaanta. Penaanta. Biasa ia meta popedolo di bangsa orang, ia meta popedolo di masuk di bangsa orang. Akhirnya, dia mai sara' atau mau. Ianna menggaronto' lan au. Pario apa? Satu, dua, tiga. Sama, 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 kali. Apa narapa di burukku kumua, te misalnya dipatengka di kupenggaronto' tong di lalu pasti pariwa. Nah, karena Puang Matua dilesang, nah, dipantarai nang pada kuala. Nah, ya nasang to. Jadi, tadi pasarani kita, apa-apa kamu tahu. Seperti itu. Jadi, apapun tu la tapogau', na menggaronto' ia lan aluk, pasti pariwa. Iate mai ada' tapogau', tapatengka. Titengka melo, tume'pa melo, ke menggaronto' ia lan aluk. Ianna tontong mandappi' tu penaanta lako Puang, tapatengka te mintu' ada'na nene' sangka'na to dolo dipoto to dolo. Tumengka melo sia dipahami apa patunna. Susi to. Nah, kadang-kadang biasa ada' riki. Ada' riki. Ta'na susi to. Dikua ia ada' siriwa aluk, simuane tallang, sirusa. Saba' iatu Puang tontong ungkambi'ki umpana'ta'i te mai ada'. La diona rarukna pandai bolong, la diona tuka', la aluk basse bubung. Inang nakambi'ki to tumampa rara'ta te dayang to kumombong bulawanta. Iamo tena den sara' la ipatu te langon na den te mai apa la tapogau' dan dilalo mi kue ada' rite, dipandang enteng tu ada'. Na tae' na bisa ditiro maleso tu aluk ke tae' ada'. Lan ada' dinintiro tu aluk, oh. Ianna lo kasareran, oh, tette ia to dako la ma'ibadah ki. Ada' to. Tak biasa. Oh, iya le, oh, susi. Jadi ianna dikua la ma'ibadah ki, digoreng, ada' rite. Nah, pasti sibalik. Tidak begitu. Supaya anna torro madatu te mai tapogau'. Takitta kita Toraya, situru' ada'ta, nariwai sukaran aluk, anna pariwa, la tokoyang pokadai, la tapogau' ia susi tu taissan masiapa. Gereja Toraja tidak pernah alergi dengan adat. Gereja Toraja tidak pernah mengatakan bahwa adat itu kafir. Tidak pernah. Yang ada adalah patengke tu ada' situru' aluk. Kemudian telah kasaranian to, ko dipatengka situru' aluk kasaranian. Oh, buda tu to nakua iate mai ada' tapogau' nasanga di kumua aluk tu dolo manna. Oh, ta'na susi to. Nah, kita te Toraya. Makanya Gereja Toraja dikua masaranian sama Toraya. Jadi kita menikmati sukaran alukna Puang Injil di dalam budaya kita. Di dalam adat itu sendiri. Jadi jangan dipasisara. Tolong jangan dipasisara. Belanna tapatongan kumua iatu Puang atau mangkambi' matontongan ungkambi' sola nasang. Ungkambi' te mai pete aluk. Kumua iate Puang Matua to kumombong ulawanta. Te Puang tontong dipentonganni sukaran alukna, ra'dan ia to la dipenaluduri sangka' passalinanna. Tontong duka ulawanta. Ungkambi' to ma'parenta. Anna tontong ulawanta, tontong ra'dan lupian. Oke. Lagi. Kumua iatu Puang Matua, tidao Puang to kumombong ulawanta, tontong duka ia to la ungkambi'. Te mai barana' kalando ilan te tondok ia lamba' paonganan. To digente' to tumanan talinga tang bimbang, rumando kupili tang pingu-pingu dao lolo mana barana' to langngan dipekutanai. To endek dipa'paelei ke bendan di dandanan sangka'. Ketunannanni dandan palelean dao telepongan tondok. Nakambi' Puang Matua. Nasaladan to kumombong ulawanta. Belanna iatu Puang to mangkambi' matontongan. Dianna kira Toraja tallu sulapa' to siampara. Tae' tu kumua la majomo bisa, tae' tu kumua la mado, siampara. Pekalukan to ma'parenta, ambe' sinjo lan tondok. Jadi da' tapisahkan itu supaya tontong payan sia maleso tu katorayan, anna tontong tu mengkamelo te misara tapogau'. Anna inde duka to tu dini tiro maleso kumua iatu Puang to mangkambi' matontongan. Terakhir, iatu Puang tontong mangkambi'. Ke allo seko bongi mo'nonganna. Iatu Puang tae' nalangginni ri te tu la nanii mangkambi' kumua inna mangkamo te injo. Olai langginni moto tu Puang la ungkambi'ki', tae'. Tontong komi nakambi'i to tumampa rara'mi. Lako kamu to balu, lako kamu anak ampona, lako kamu mintu' sitangke mayangna, lako kamu mintu' lan to mimi'na. Inang la nakambi' komi kamu Puang. Sae lako nalambi' duka attummi dako', tu la sule lako tampa rapa'mi. Kita tondok sia kaparentan, kita mintu' te ma'doren, maondonganna kita te digente' lotong ulu to kendek tau mata, dao te kuli'na padang. La tontongki' nakambi' Puang Matua, sae lako sule dukaki' lako tampa rapa'ta. Tae' ditandai masiang dao bongi, piran nasai tu petambana to kumombongta, pala tapatongan ia kumua, iatu Puang tontong ungkambi'ki' sola nasang. Iatu garonto'na nanii Puang Matua, te dao Puang to kumombongta ungkambi'ki' sola nasang. Napomate Puang Matua. Puang Yesu tu pa'kaboro'na lako kita, iamoto anna mate, kumua nasalama' tu torro tolino. Baik hidup maupun mati, ketika dia percaya kepada Kristus, maka hidupnya ada di dalam Kristus bersama dengan Kristus. Oh, iatu tu garonto'na lan. Garonto'na umpapayanni, kumua iatu Puang tontong ungkambi'ki' sae lakona menggaronto' lan Yesu Kristus. Napomate Puang Yesu tu pa'kaboro'na lako kita sola nasang. Ianna mangka marampa' te diona sangka'na kalambunan kulla', tantu makarorrongki' sola nasang to, maondonganna lako kamu to balu sia mintu' anak ampona makarorrongkomi. Palan kamakarorrongan iato pingkilalai, denni tu Puang to mangkambi' matontongan la ungkambi'komi, ke allo sia ke bongi. Denni tu Puang la ungkambi' anak ampomi dio lu padangna tau, dio lu lelean uran. Denni tu Puang Matua to mangkambi' matontongan ungkambi'komi torrona lan te tondok. Anta masakke mairi' marudindin pada-pada. Amin. Amin. Iamoto, kupentereke tonganni tu penawammi lako to tumampata. Ammi tiro malessong tonganni kumua ia pole itu Puang to mangkambi' matontongan, ungkambi' katuoanta ke allo sia ke bongi. Penaa masallo' la tontong ussalarangki'. Belanna penaa masallo' tontong metoda ma'patudu mata kalambanan lan katuoanta, tiro maleso pa'pakatana dio mai to kumombong bulawanta. Amin. Tiba waktunya kita akan melakukan persembahan kita. Namun sebelum itu, mari kita mendengarkan nas persembahan dari Mazmur 25 ayat 16 sampai 18. Berpalinglah kepada-Ku dan kasihanilah Aku, sebab Aku sebatang kara dan tertindas. Lapangkanlah hati-Ku yang sesak dan keluarkanlah Aku dari kesulitan-Ku. Tiliklah sengsara-Ku dan kesukaran-Ku, dan ampunilah segala dosa-Ku. Ma'pamombong bara'. Ibu. Mantap, Bos. Lagi sibuk-sibuk, guys. Oke, baik. Ayo, Dani, senyum-senyum sedikit deh. Wah, Dini. Wah, Dani, Dani. Ya. Oke, mantap. Wah, Dani. Iyo. Yang I love you, kan. Halo. Iya, iya, iya. Kita akan mendengarkan persembahan pujian. Yang pertama, paduan suara Jemaat Maranatha Pa'pararukan. Yang kedua, vokal grup PPGT Jemaat Maranatha Pa'pararukan. Yang ketiga, vokal grup Keluarga Matande Pa'pararukan. Yang keempat, solo dari Cucu Indri. Yang mana, Kak Dani? Berturut-turut disilahkan. Iya, ada yang request lagu dari Ambeng. Abeng Sainal. Oh, nakuanni Dani na menani. Oh, menani ko de, Abeng Sainal lo. Iya, Abeng Sainal. Menani, Bos. Oke. Dako' pake sule tau ki menani duka sola. Oke, baik. Oke. Gaskan. Oke, baik. Nanti kalau mabuk dulu baru menyanyi. Iya, iya, iya. Mabuk pi ade na suaranna. Kita kembali ke halaman, pemirsa. La menani kan. Ah, salah. La menani tau. Yang sola itu siapa? Yang solo itu siapa? Nanti pi kita dengar. Nggak ku hafal mi. Oh. Lili melindungi tiris, buku itu lampu. Foto di sini. Masih share tuh. Dari Jemaat Pa'pararukan ini, Mas. Maranatha. Coba spill dulu yang solo. Solo, belum ada solo ini, Mas. Buat suara ini. Tiga. Melewati lembah air mata, jalanku gelap dan ngeri. Tuhan, pimpinanmu kudambakan, ku dapat maju sendiri. Ku tiada tahu jalannya, Tuhan, Engkaulah yang mengerti. Kadang kuhalau ketakutan, ku tak dapat maju sendiri. Bila badai hidup menerpaku, mentari pun tak berseri. Tuhan, biarlah kupegang tangan-Mu, ku tak dapat maju sendiri. Ku tiada tahu jalannya, Tuhan, Engkaulah yang mengerti. Kadang kuhalau ketakutan, ku tak dapat maju sendiri. Lembayung di Pebulian ke ini, di Pangkila-kila ini, bosku. Di Batualang. Pira ni, pira anu ni na tole? Pira pujian? Siapa? Ini lupa. Ini apa? Oh, PPGT. Ya, PPGT, Jemaat Maranatha Pa'pararukan, kemudian disambung vocal group Keluarga Manatande Pa'pararukan, kemudian solo dari Cucu Indri, setelah itu disambung dengan paduan suara dari Jemaat Limbong Langi'. Oke, masih ada empat, pemirsa. Ya, lima. Mini PPGT ini, guys. Dari sana komi supaya terangmu kami. Di belakang itu lampu, gelapmu kami nanti. Itu bagus ya, dari sana kayak begini. Gitu ya. Lagi, lagi, lagi. Ya. Supaya terangmu kami. Oke. Mundur-mundur ki, mundur-mundur. Mundur-mundur. Lagi, lagi, lagi. Iya. Dari sana komi. Oke. Jangan bertumpuk. Di sini langsung petang ke TV, Bos. Lananni talinga sarro budangku, mirinding palana io mai uali. Untudumo tu lalan kuolai. Puang perangi miala masena. Patudumo pogau' pa'poraiammi. Mirondongna' unturu' parentami. Pasomboanmo kamasokanammi. La masussa masannang, Kamu manna tu Puang. Iake bonnongi penaangku, mitandai tu lalangku. Da mipalan alai Puang, tongku bokoi olomi. Maridayana Puang, pentirindunganku, pentiongan tontong sae lakona. O Puang perangi miala masena. Patudumo pogau' pa'poraiammi. Mirondongna' unturu' parentami. Pasomboanmo kamasokanammi. La masussa masannang, Kamu manna tu Puang. Iake bonnongi penaangku, mitandai tu lalangku. Da mipalan alai Puang, tongku bokoi olomi. Maridayana Puang, pentirindunganku, pentiongan tontong sae lakona. Pentiongan tontong sae. La masussa masannang, Kamu manna tu Puang. Iake bonnongi penaangku, mitandai tu lalangku. Da mipalan alai Puang, tongku bokoi olomi. Parinayana Puang, pentirindunganku, pentiongan tontong sae lakona. Pentiongan tontong sae lakona. Oke. Mantap PPGT Jemaat Maranatha Pa'pararukan. Mantap, guys. Bagaimana cuaca di Toraja? Semoga cuaca bersahabat. Oke, berkat doanya pemirsa, cuaca lagi bersahabat, sangat bersahabat saat ini. Semoga sampai selesai juga cuaca tetap mendukung. Salam hormat sama Bapak yang duduk di samping. Oke, baik. keluarga dari Matande Pa'pararukan. Den mo tu kadoloan. Kita ini ikut latihan ini nonton, guys. Apa pale? Ini pa solo. Oh. Solo dari Cucu Indri, kemudian disambung paduan suara Jemaat Limbong Langi'. Anu pi, dari Limo Langit pi. Masih ada dari Limbong Langi ini, pemirsa. Tuan rumah. Sana, sana komi. Tetap tuan rumah. Lako kita mintu' kombongan sallo'na Puang, ta rapa' pasakattu' ba sidi siapa. Na pariwa te mai kamenombatta pogau', na potete pa'pakatana lako kaleta sola nasang, maondonganna lako Inde' To Balu sisola mintu' anak kampona, ta massambayang. Moiraka o Puang, angki sitampuk uai mata. Moiraka dikka' o Puang, ma'rundede te sumanga'ki napobua inde kamatean. Apa kikurre sumanga' tu kadammi Puang, tu mangkamo kilesang, bisara matontongan o Puang, tu maimpunmo kiallenni pa'perangingki. Napamaleso tongan kumua inang kamumo pole Puang tu to mangkambi' matontongan la ungkambi'i te to ma'rapu tallang inde te angka to ma'kaponannao. La ungkambi'i te mai to ma'parenta tondok, la ungkambi'i te kombongan sia peto aluk. Anna tipana'ta melo o Puang inde sangka' narampe matampu'. Kamumo o Puang kiranno la tontong la umpassakkekan sola nasang den naupa'. Anna te mai mintu' apa kipogau' la pariwa lan katuoangki belanna kipogau' menggaronto' lan sukaran alukmi. Lan te attu totemo o Puang, moiraka dikkan anna mapa'di' tongan te penaangki, rosso tu ana'ki o Puang, mapa'di' tang dibambakan, bangki tang dilakkuikan, belanna kamatean. Apa kisorong o Puang tu pemala'ki mati' olo madatummi, untanna binangi mintu' pa'pakatana sundun tu dipapayan lako kami sola nasang. Kisorongan o Puang te pa'parangan mempenawa. Kisorongan o Puang tu tang mempenawa. Situang kalantukan angki rampo sorong. Untanna bilangi mintu' pa'pakatana tu misorong lako kami ke allo sia ke bongi. Susi duka to o Puang, kisorongan duka ki pemalaran lako lisu balaan, untanna bilangi pa'pakatana sundun. Iamoto anna te batang kaleki penaangki sapuluki. Ina ate ke kumpudi ko o Puang. Mengkara'pakan mati' olomi sisola te kombongan Maranatha Pa'pararukan kombongan inde te Limbong Langi'. Lalu dio mai to ma'rapu, dio mai matande, la diona mai ampo, ampo la dikkan tende dao mamma' modaya borang bulawanna. Mintu'na to kisorong o Puang, tanda pengkara'pangki mati' olo madatummi. Ungkanassai tu pa'pakatana tu misorong. Passakkemi o Puang te mintu' to ma'rapu tallang, anna umpasakka kalena o Puang, sitetena umpatarru'i te diona kalandona sangka' langngan lai kulamba'na dandan palelean. Pasitoyangan dio mai mintu'na rammun, sangki ma'posanga-sanga. Passakkei o Puang te mai to ma'parenta. Denno upa' anna tontong duka maturu-turu nariwa sukaran alukmi, anna tipana'ta melo te sangka'na rampe matampu'. Passakkei o Puang te Ambe' Senjo lan te tondok. Denno upa' anna tontong unindoranni inde sangka'na rampe matampu' allo lai patu pate lako. Kumua na tontong matinuru' tu me'pamelo. Maondonganna passakkei o Puang te mai peto aluk, malute disa'bu' majelis gereja. Kumua denno upa' anna tontong duka maturu-turu lan pa'kaboro'mi, umpassanni te passanan tengko ussoyananni te passanan tengko nariwa sukaran alukmi. Anna tontong manda' lan katuoanna nenne' bintin, umpoparandangan sukaran alukmi na mendadi sangka' lan kombongan lan tondok. Kipassambayang o Puang te mai mintu' to la unnala katanan diong te rarukna pandadi bolong. Denno upa' Apa natontong ia to nasikambi' lindo masakke. Belanna pa'tunduammi sia pa'pakatanammi, o Puang, kumua anna iate mintu' to unnala katanan la sitoyangan dio mai mintu'na rammun ma'posanga-sanga. La sikalangka' dio mai mintu'na bala kasanggangan sia katirambanan. Anna rampo situang kamadiongan penaa unnala katanan. Anna tipana'ta melo, o Puang, inde rarukna panda dibolo. Kipassambayang, o Puang, te mintu' to ma'rapu tu la rampo duka. La umpapayanni tu diona katongkonanna. Lan te allo la ipatu lako denna upa'. Anna tontong sitaranak pa'kamaseammi nenne' sisaladan pa'kaboro'mi pantan dio lu kalolloan tana. Kumua ke mibungkaran tanggalan, o Puang. Anna rampo sola nasang, titu'u tuntama te ba'ba kamadandenan. Situang kamatotoan dio tau, anna tu mikirampo sipakatana, sola nasang nenne' sipamatoto'. Ambe' mamase Puang nasang. Maondonganna kipassambayang, o Puang, inde ambe'ki to balu. Lan mua'kan kamatuan, o Puang. Tapi tontong pasakki, tidak didarana. Tontong tontong matoto' lan katuoan. Bitti mapatoman mati pada tummi. Tontong situbuh. Siteme mintu' anak ampona, o Puang. Tontong duka pasakki. Tapi kabore na tontong ia to sanginawa. Langan sangkutu bane. Koro pariwa sama. Kumare dopa na tontong ia to sipamali nenne' sinawa-nawa. Kumare tontong sipakaboro', sipakilala melo. Kumare pitengka Puang, te diona sara' iate situru' sukaran aluk. Maondonganna kipassambayang, o Puang, te to mangkami komba-kombai, to maimpun mo, o Puang, miparurungi bunga umpassang sukaran aluk lan te kombongan Limpong Langi' sola Toyas Aku. Bulan a'ganna kamasakian belanna katirambanan te allo pura kipelendu'. Attu pura kiboko'i. Maturu-turukomi, o Puang, umbenni kamatotoran, denna upa' anna sule ia to dao malaeka umpotendeng-tendengna langngan umposoe-soena. Anna tontong sikambi' lindo sitarana kasakke marino. Anna sule umpassan-passanan tengko, o Puang, umpassan sukaran alukmi ilan te kombongan Limbong Langi' sisola kombongan Toyas Aku. Ambe' mamase Puang sangapala buda. La kipatarru'pa, o Puang, totemo te sitetena diona alukna rampe matampu'. La kipatarru' tu la unnosso inde padok. Iamo patingki duka, o Puang. Kisorong rokko lisu pala'mi belanna mapa'dikkan sola nasang. Passakke, o Puang, te to mala katanan denna upa'. Angki rampo tontong situlak bating. Angki pada matana sola nasang, nariwa pa'kaboro'mi. Susi duka to, o Puang, ke pantan masule mokanni lan mai te inan kamadandenan, la mambela mandappi', memmasekan rokko esungan makarraingmi, o Puang, ammi tontong undaraningkan nenne' kani la misaladan pa'kaboro'mi lan penaa masallo'. Angki tume'pa marampa' situang sukaran alukmi. Angki rampo tang tiesso kambutu' tutun, tang titono lenteke dio tadollo ata'ki. Inde duka to, o Puang, la kini tontong sipassambayangan nenne' sipangandoan. Anna tontong payan tu pa'pakatana sundun lako te to ma'rapu. Ambe' mamase Puang sangapala buda, mintu' te to unnala katanan lan te kamenomban pa'pakatana. Passakkai, o Puang. Denna upa' anna tontong matoto' unnangkaranni te mipassanan tengko. Kipassambayang, o Puang, kami jao mipa'pararukan la kombongan la majelis gereja. La indena te Limbong Langi'. Denna upa' angki tontong bang maturu-turu sola nasang. Tontong siala mase nenne' sipakaboro', tontong sipassambayangan nenne' sipangandoan, angki tontong sikamali' sola nasang. Mokan, o Puang, tu rampo massambayang, meta'na pa'tunduan mati olo madatummi lan Puangki Puang Yesu, Juru Salama'ki. Amin. Ku yakin Tuhan tuntun langkahku. Pergilah ke dalam kehidupanmu melakukan firman Tuhan, agar hidupmu tetap tenang dan damai dalam dekapan kasih Tuhan. Bagimulah berkat Tuhan ini. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Kabattaran sia pa'pakatana. Gereja Toraja Jemaat Maranatha Pa'pararukan, Klasis Sa'dan Ulusalu menyatakan berduka cita. Tuhan menguatkan segenap rumpun keluarga dan kita semua. Tuhan memberkati. Tuhan menghibur kita dalam segala hal. Besok saya dengan Pung Abi duet. Oke bosku, kita tunggu. Putro domi mangkila-kila, orang mangka ma'badong. Oh ya, nanti masih lanjut bosku. Masih ada nanti ma'badong. Itu tadi baru pemanasan itu. Ini malam baru puncaknya. Iya. Agustina turut berduka cita. Terima kasih bosku. Salama', salama' bongi, salama' dari Tongkonan Paturu, Batualang, Lembang Batu Limbong. Anna la benna kupotuona mintu' kapalaluan. Karena sisola abata. Terima kasih, Pak Pendeta. Oke, oke. Salam. Makasih, Pak Pen. Iyo, orang ponde mento tu pa'pakatana sundun tu nasoyan majelis jemaat Maranatha Pa'pararukan. Dikua salian demi kematian kurre sumanga'. Den upa' na Puang tontong passakkekomi lallu pelayananmi, ondonganna lallu keluarga. Den upa' na Puang tontong rondongki' sola nasang. Na totemo la tumengkaki' tama sara' sitarru'na, iamotu pelelangan natura, tu la napandu sangayoka Penatua Yeka Patabang attu di pa'bengan. Iron Parewang manarang duka host menani. Oh iyo, artis duka kan tonna pisan. Tonna pirang bongi. Lan kombongan sallo'na Puang Matua. Dio liu padangna tau. Dengko mereka malelang pemirsa. Indio mutu duku. Duku bai. Sepak bai, guys. Oh. Marasa te dipasitollo utan. Tambah te, mami dikande. Den te natura naserahkan keluarga khususnya tama gereja. Mantawa'komi. 500 pissan. 500 penduan, 500 pentallun. Oke, kurre sumanga' ditole. Persembahkan sudah. Tole tawai. 200. 200 pissan, 200 pentallun. Oke, ditole, kurre sumanga'. Tole tawai. Untamakomi. Tae'mo. 50 bandar. 50 bandar. 100 jomai. 100 jomai. 100 pissan, penduan, pentallun. Hasnatabi, lelangmi Linus, weh. Kurre sumanga' di tole dipersembahkan. Tole tawai. Tae' tolan tollo ke dilelangi, bosku. Malelangkomi host, weh. Denna sengmi kulelangi. 100 jomai. 100 pissan, 100 penduan, 100 pentallun. Mana koni? Naparallui? Diparalluimo. Oke, kurre sumanga'. Oke. Na Puang marampasakkiki' sola nasang. Malin itu yang Om. Oh, itu alang. Ya, siapa anu kapang dari Matande? Apa ya? Iyo, iamoto tu pelelangan natura, dikua kurre sumanga' salian dao mai kamatean, untuk umpandu tu jona natura. Na totemo la tumengkaki tama sara' sitarru'na, iamotu sangabung dua mambuku kada tanda manina keluarga masussa, tu la nasoyan tomatuangki Nene' Rawan. Na lako tomatuangki Nene' Rawan diben attu. Bunga'na kukua, ta mari'pi pasola nasang, ta patarru'i tengkana sara'. Dennanna unnakkelei kakangku Ne' Pera, to balu sola na kampona, la umparampo sangbuku kada sangpati ikan mabisara. Kurre sumanga' tu attu disorong pindan lako kaleku. Dilenten tallu manuk rewangku. Tu rampo kita sola nasang lan te kara-kara diona mangosso bado sia penomba pa'pakatana. Bunga'na kukua, tabe' lako to sikambi' sukaran aluk, to sitaranak sangka', masero pindan mabase bulawan, majelis gereja tungkasanganna, iamotu kombongan sallo inde Limbong Langi', kombongan sallo dio mai Tiromanda, kombongan sallo dio mai Toyasa, kombongan sallo dio mai Jemaat Maranatha Pa'pararukan. Mekatabe' lako koli-koli rara'na te tondok. Pebosi tangngana ma'na de pangaleon kapala lembang Batu Limbong sisola sangayokana. Mekatabe'na lako kayu kalando la tondok lamba' paonganna te pangaleon. Iamotu sa'buran ambe', sa'buran indo'. Lalanna te tondok la bu'tunna dui pira-pira ba'bana lembang pentutuan lipu sanda kasalle. Kumua bendan pa'pasumbang puduk paumpurang kada-kada dio mai kakangku to balu Ne' Pera sola na kampona. Lako kita to rampo maindun lan te bongi totemo, mairi' to tama pessulunan makarorrong. Muirakanna pematang lembang kinde kamapa'diran la kikua pakurre sumanga'. Lako te mai to napake Puang Matua lan kombongan sallo. Tu mangka kupokadang ina, tu rampo umbawa inde pa'pakatana sundun. La mendadi pentoean matoto'na keluarga masussa. Dennopa na iate kadanna Puang Matua la torro pario disung pataranak. La tontong lan tuntunki lako lalan pa'poraianna Puang Matua. Tabe' lako kita mintu' sola nasang. Angka sangsirampunan. Pirang-pirang allomo tu mengka inde sara' kalambunan kulla'. Nakuami to balu Ne' Pera sola na kampona sia mintu' to ma'rapu tallang sangkaponan ao'. Ka'nan tu mengka inde sara' buda kakurangangki makamban tang palambi'ki. Apa kikua lako kamu mintu' torroan ambe' torroan indo'. Kamu kalenamo la umpasipatutanan pasidulu katuoan di lan pa'inaammi. Belanna to malolong ba'teng kumi kamu to masindung kamu karangan pa'inaammi. Lan kabutuanni solangka ma'dokko. Tae' malingaranna ko petamammi sola la'tek sanda marasa, iko pagarri' kandikka. Betang pakalakan. La'bi-la'bi te kapa'dokkoan, den mani talon tole, talon wai, bo'bo' saraku raka. Kikua mintu' na kakurangangki, to tapatasik minggu rini. Kikua ma'kurre sumanga' kalua mintu'. Tae' la kipasangaringi kipaleko' mananga banua. Tempon tu mengkanan inde sara' kabutuan kulla'. Kitiro komi tu sara' diangki ina dikama'di tongan kan dila'bi-la'bi te to malemo tu matindo lakkian sura'na. Sae nasang tu massola nasang, narungang pomarinanni tangngana mintu' to masussa. Kumua ia pale' te pa'di. Tae' napa'di namanna to balu sola na kampona sia mintu' to ma'rapu tallang apa pa'dita sola nasang. Natole ke kipata'pu tu matangki kimainan pentiroki. Tangkangkanna lambi' tangngaki kumua te pengkarangan tumba ia tu kamasokanammi sangnaden narungan dadi marampa'. Tumba tu kamata'karammi tu mintu' sangnaden. Mirungan sarampunan dengan de pengkarangan susi tu tadi totemo. Mintu'na to muiraka kimapa'di apa kikua kurre sumanga'. Na lako te lako pirang allo le patengka mana'pa inde sara' kabotoan kulla'. Nakua te sulu'ku kakangku to balu Ne' Pera sola na kampona mintu' pa'rapuan. La mendadi apa raka dikka' kimitampe kan kamu sa'na diangki. Solangkan dikka' mengkarang. Tae' apa la kipalaran lako kalemi. Papa'na kikua la kipangandong kumerendo pa'na Puang tontong rapa' kumi sola nasang. Iamoto lako kita mintu' sola nasang. La lako petualu, la lako to ma'parenta, lako torroan ambe', torroan indo' lan te tondok. Kitole-tole kikua pakilala marampa' kan dikka'. Na mintu' te sara'na numingkanna sara' kabotoan kulla' la numingka melo. Anta tontong umpatu'tuni langngan olona Puang Matua. Na lako kombongan sallo dio mai Jemaat Maranatha Pa'pararukan. Ke sulekomi tibalik pa'gulingammi lokko lalanni. Mamasena Puang la tontong taranak minda bututunna lalan. Dennopa mitato titondo lente tara siasso kambutu. Mirampo salama' na dina ia to la naikeng dikena ampo matotu kurrean sumanga'. Siduka tu mintu' keluarga torro lan te lu ba'ba. Dennopa napasakkena Puang tontong ra'pak-ra'pakkiki' sola nasang. Anna dennopa na te sara' la lumingka melo. Natoyangki' jo mintu' kamatakuran kamagiangan, napaserangki' kamarampasan. Kitole kikua, mintu' tu penaa elomi, tang la kibela mbalai. Podo dikarampomi massola nasang, kitimang kurre sumanga' kirande pole paraya. Dennopa na Puang tontong pataranak nisung sa'pala buda. Anta tontong situntun tua nenne' sitan diparaya. Anta masakke mairi' marudindin sola nasang. Kurre sumanga'. Iyo, iamoto tu kada mali'na keluarga tu naparampo tomatuanta nene'. Tirawan, kikua salendo mitamatian kurre sumanga' tu kada mangka miparampo, dennopa na Puang tontong umpasakki sola nasang mandongana lallu keluargata. Na totemo la tumangkeki tama sara' sitallunna, iamotu istirahat. Na iananna sakka' tu patunna batang kaleta, iatu la umbangki' doa diben Majelis Jemaat Maranatha Pa'pararukan. Na acara sitallunna iamotu penutup, totemo mic diserahkan lako keluarga.